ingevinje muntu kuzoba njalo kuze kube sekugcine icebo lakho Hallelujah. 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 What Jesus. Walaba Satane. God is God all the time. Hallelujah. Ononyana. Hallelujah. Amen. Ngithatha ithuba ke ndibulise otata. Amen. Kulusuku lweFathers Day. Amen. Ndiphinde ndibulisa abantu abatsha kuyinyanga yabantu abatsha. Abantu abatsha bahle. Amen. Hallelujah. Abantu abatsha banamandla egameni lika Yesu Kristu waseNazaretha. Amen. Uyazi xa ungabona if noba leliphi bandla. Amen. Uba ithe i-department yabantu abatsha ayabinamandla, elo bandla libinamandla. Ndithetha noba ungaya kweyiphi i-organization, uma ufika kuyo if ayinalo ihlumelo elingabantu abatsha, eyo organization it is destined to die. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Xa usiya eBhayibhileni ufika kuthethwa ngoYosefu. Yosefu into yakhe uyiqale ngobutsha. Ufika uthetha ngoDaniel, uDaniel into yakhe uyiqale esemtsha. Singafika even nakuYesu iministry yakhe uyiqale emtsha wayigqibe emtsha. Ngoba uYesu uqala iministry yakhe at the age of 30, wayigqiba at the age of 33. Hallelujah. Noba singeza ke bazalwane nakumzabalazo uzawufika abantu abanamagama angapheliyo boSteve Biko. Ngabantu abenze izinto bebatsha. Che Guevara, amen. Abantu ba-overseas nabo ngabantu abatsha. Hallelujah. Martin Luther King nabo ngabantu abatsha. Ngabantu abathe basweleka bengayigqibanga i-40 years. Kodwa kude kuzoba namhlanje after 50 years kusathethwa ngabo. Why? Ebantwini abatsha uThixo invest amandla. Kunamandla asebantwini abatsha. Ake ngibulisa abantu abatsha balapha kwelibandla egameni lika Yesu waseNazaretha. Mandithi uma ithe yawakuthi iwile bazalwane. Hallelujah. Ndicela ke bazalwane ukusifaka engxakini. Sikhile kuGenesis chapter 1 verse 3. Hallelujah. Ndithi bazalwane ukusifaka phi?
Amen. Hallelujah. Ake bathi abazalwane. Amen. Ndisazifaka engxakini. Amen. Genesis chapter 1 verse 3. Amen. iGenesis ke baza singakhile kakhulu le ncwadi zekuqala liphepha lokuqala. Amen. Chapter 1 verse 3. Kule yabifundeka ngolhlobo. Wathi uThixo makubekho ukukhanya. Yo. Yasifaka abazalwane engxakini. Wathi uThixo makubekho ukukhanya. Yasifaka engxakini ntana umfundisi. Amen. Sekushuyanyelwe ngokukhanya apha. Sekudala abantu bashumayela ngale vesi. Wathi uThixo makubekho ntwana bazalwane. English ithini bazalwane umuntu onayo English akanifundele. Let there be light and there was light. Makubekho and God said let there be light and there was light. I guess from Exodus chapter 10 verse 12. Amen. Sengxakini bazalwane. Sabona zaphuma kanjani kule ngxaki. Verse 22, not verse 12, verse 22. Amen. Chapter 10 Exodus. Amen. Naye ku-Exodus akekho kudala kakhulu bazalwane kwezincwadi zekuqaleni. Chapter 10 verse 22. Khawufunele bamfundisi. Wasalula uMoses isandla sakhe ezulwini kwabakho ubumnyama obusithokotoko ezweni lonke laseYiphutha imihla emithathu. Khawufunele bawundo ngawo verse 23. Ababona akwasuka bani Ababonana. Abasuka bani endaweni yakhe iintsuku ezintathu. Kodwa kubo bonke oonyana bakaIsrayeli kwabakho ukukhanya apho babehlala khona. Verse 23. Ababonana akwasuka bani endaweni yakhe imihla emithathu. Ke kubo bonke oonyana bakaIsrayeli kwabakho ukukhanya emakhayeni abo. Okugqibela sifunde incwadi kaYohane chapter 8 verse 12. Amen. Incwadi kaYohane umvangeli chapter 8 verse 12. Ungangifundela bawami. Ingxoxo kaYesu ngokuthunywa kwakhe nguThixo. Wabuya ngoba uYesu wathatha kubo esithi, "Ndimukhanyiselo lehlabathi. Lowo undilandelayo akasayi kuhamba ebumnyameni yena. Uya kuba nalo ukhanyiso lobomi." Thixo somandla nalizwi lakho sekubekile ndawo ula somandla inhliziyo liwe Thixo somandla kumhlaba olungileyo malithethe malohlule malidale malakhe Thixo somandla ngoba siyazi ukuthi xa liwile lona ayikho enye into somandla nakwazi ukuthetha nekwazi ukuvula vula ke somandla inhliziyo zethu siphona kulizwi zakho njengoThixo somandla ngawona Father. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Sifunda izwi lethu kwincwadi yeGenesis chapter 1 verse 3. Ethi wathi uThixo makube nokukhanya. Kwaba khona ke ukukhanya. Sifunde kwincwadi yeExodus chapter 10 verse 22. Ethi uMoses wasolula ke isandla sakhe esolulela eYiphutha. Esoluleni kwakhe isandla bawundonga ethi
ungafuni kuva kukaFaro exelelwa oba makakhulule abantwana bakaSirayeli. Ethi iBhayibhile yaqina ke inhliziyo yakhe yaba lukhuni engafuni kudedela abantwana bakaSirayeli. Ethi ke ngoba iBhayibhile uThixo wathetha noMoses wathi lula ke isandla sakho. Ethi iBhayibhile wasolula isandla sakhe wadedela ubumnyama. Ndiyaqonda ke bawo bacinga banje into yexeshana. Ethi iBhayibhile lwagqitha usuku lokuqala kumnyama, lwagqitha lwesibini kumnyama, lwagqitha lwesithathu kumnyama. Kwanyanzeleka ukuba lo mntu anguFaro makahambe ayozithoba kwisicaka esinguMoses. Kodwa kunento endiyithandayo kuyo yonke le nto bazalwane. Kuthiwa njengoba kumnyama, kuthiwa abumnyama bawumfundisi babusethi ungakwazi ukumbona uma umfundisi elapha ecaleni kwakho. Abumnyama kuthiwa bakukwenza ungasuka endaweni ome kuyo uye kwenye indawo. Abumnyama benza yonke ilife yema yaseyiphutha. Kodwa ndinento endiyibonayo eyenza yonke lento kungafuni kuvizwa likaThixo. Kuthiwa mabakhulule barelease abantwana bakaThixo. Ake barelease kwafika ke bona ubumnyama. Yabona nasesifemelini esingafuni kuliva ilizwi likaThixo siyakubona ubumnyama. Abantu abakwazi kusuka, abantu bama endaweni enye, abantu abafumana izinto ekumele bababe bayasifumana ngoba kukhona ubumnyama. Haleluya. Ethi iBhayibhile wasolula isandla wadedela ubumnyama. Bambapha ke bawundonga kusemnyama kusenjalo. Ithi le Bhayibhile kwakunendawo eyayihlala abantwana bakwaSirayeli ekuthiwa kuseGosheni. Njengoba kumnyama kwalilizwe laseyiphutha, kwalapha eyiphutha kunendawo ekukhanyayo kuyo. Abantwana bakaThixo banezinto abasenzela zona, akho kumnyama kubo. Abazalwana beyifa kumnyama eyiphutha, kodwa kwalapha eyiphutha kunendawo ekuthathwa abantu bayolahlwa kuyo. Kunendawo kulahlwa kuyo abantu bakaThixo, abakaThixo kuyakhanya kuyo. Yebazalwane, noma iCovid ingaphala yonke into eSouth Africa, kodwa ubaba JMT siyambiza uThixo ukhona. uThixo kuyakhanya JMT. Haleluya. Noma kwifamily zethu kungavalwa zonke izinto ngenxa yexesha esiphila kulo, kodwa basimile njengababingeleli kuyakhanya. Haleluya. Kutheni bazalwane? Kuyakhanya eGosheni, kuyakhanya apha kunoThixo kuyakhanya. Haleluya. Haleluya. Mamela ke kunento endiyibonayo apha. uYesu ekuqalekeni kungekazidalwa nto ubekhona engulizwi enolizwi. Akho nto ethe yabakhona engabakhongo yena. Ithi ke iBhayibhile yam ubekukukhanya. Ithi uYohane wafika eshumayela ukukhanya, engqina ngokukhanya, engokuko yena ukukhanya, engqina ngantoni bazalwane ngoYesu, engenguye yena uYesu. Abake ndiva bazalwane. Yintoni edala kukhanye eGosheni? Kutsho ukuthi
ukukhanya kunguYesu kwakukhona eGosheni. Ngoba kaloku iBhayibhile yami ithi wayekhona kukukhanya. Chapter 1 bazalwane kaYohane, chapter 8 kaYohane ngulo simfundileyo. Uthini yena chapter 8 kaYohane? Uthi yena uYesu ndim ukukhanya. Uthi nintoni? Uthi ndikukukhanya. Uthi abakum basebukhanyeni. Uthi baphumile bumnyameni. Namhlanje akho nto eninzi endizoyithetha. Ndizomemezela uYesu akukukhanya. Bonke abakuye bahambe bumnyameni. Bonke abakuye bazali nobumnyama. Let there be light. Makubekho bazalwane ukukhanya. Genesis chapter 1 verse 3. Let there be light. Akashona bazalwane, let there be light. Ake nithethe ngesixhosa esivakalayo. Makube khona ukukhanya. Makube khona ukukhanya mini. Uthixo wayesithi let there be Christ. Bazalwane uthini? Let there be Christ. Uma yesithi makube nokukhanya, uthi makube noKristu. Praise God. Ngoba uYesu mayafika uthi ndiye ukhanyiselo lwehlabathi. Ngamanye amazwi kuGenesis chapter 1 verse 3 ku-introduce uKristu. Praise God. Njengoba abantu becinga uba uKristu uya-introducwa 2000 years ago, wa-introducwa uKristu engekazalwa. Let there be Christ. Apha ngekhoyo uKristu kunobumnyama. Apha ngekhoyo uKristu akuna-movement. Apha ngekhoyo uKristu akukho vision. Umfundisi awumboni uba undonga esecaleni kwakho, akekho uKristu. Ne-ability yamandla uma uKristu engekho asiyazi, namandla esinawo asiwazi, nento efana zezethu asizazi. Let there be Christ. Siyavala. Ndifuna sivale ngale ndaba. Kunendoda engazaliyo leKristu ngenye imini. Egama layo linguSawule. Endleleni eyoshushisa amaKristu. Ibethwa kukukhanya. Ayazani bazalwane nabani? Ishutshisa abani? Kodwa endleleni yabethwa kukukhanya. Ayikhangeke ibe saxelelwa uba buyintoni na akukukhanya. Kodwa yazibuzela yona. Yathi bawo ngoba seyityhilekele ukuthi kunoKristu ufikile. Ingako le ndoda xa iqhubeka seyityhilelwe kwakukhanya kunguKristu. Ithi yintoni na engaluhlula nothando lukaThixo? Ithi imbandezelo, ithi bubuhle, ithi likhele, ithi intshutshiso, ithi akhonanye, ithi if Christ be for us, who can be against us? Ithi we are more than overcomers, we are more than conquerors through Christ. Ndiyayivanga imini ithi ndingawenza konke ngoKristu ondumelezayo. Kufikile ukukhanya kuyo. Kufikile. Ndingawenza konke ngoKristu ondumelezayo. Ngoba ifanele ukukhanya. Ngoba iyaqala iyabona uma ndingakwenza konke. JMT ungakwenza konke. JMT Tata umfundisi ungakwenza konke. Hayi ngoba uthonga kodwa ngoKristu obomelezayo. Let there be light. Hey, bazofika abanye bacinga uzonyuka ngabo. Awusunyuka ngabo, uzonyuka ngoKristu. Let there be light.
eBhayibhelini enye indoda enqonda iba yadibana nokukhanya uDavide exakekile uyabuza ndiwele esandleni sonto noma ndiwele esandleni sikaThixo uthi ndikhethe isandla esinokukhanya ngoba sona sinenceba. Let there be light. Hallelujah. Hallelujah. Uthi xa sekhilekelwa kakuhle uPawulos uthi uPawulos xa seyiqonda kakuhle lento athi asilwi nanyama athi asilwi nakhasi kanti silwe nemimoya athi silwe neziphathamandla athi silwe nomakhunya athi silwe nezilawuli eziphezulu indawo ngoba uqonde kakuhle uba ndifikile ekukhanyeni. Let there be light. Hey, Dadumsobo, when the light is not amongst us, we will fight each other. But when the light is amongst us, we shall see each other, we shall protect each other, we shall motivate each other, we shall encourage each other, we shall see. Let there be light. Lento isilwisayo siliswa intobana asingabo abasegosheni le ndawo sikuyo sifana nayo le yiphutha sikuyo singabanye abaseyiphutha kodwa uba sisegosheni kuyakhanya. Let there be Christ. Let there be light. Let there be light. Selisa intoni bazalwane? Leli dala sohlulakale intoni bazalwane? Leli dala bazalwane singaqhubeki intoni? Kuthiwa bawufu for 3 nights nobody could move. Hayi bazalwane, ibandla kutheni lingamove kodwa lisekhanyeni? Ithetha ukuthi alikokhanyeni liseyiphutha ngoba eGosheni abantu bakhona babeqhubeka nemisebenzi because eGosheni there was light. Uyazi xa sefikile uKristu awujongi bawujonga uma uzibona unikele nge-5 kodwa light mayithetha kuwe uyayikhupha 1,000. Let there be light. Apha kuwe kune-light. Ithi iBhayibhile wasuka ikwethu uPawulos ngoba waseyifikile le-light isusa ikwethu. If God be for us, who can be against us? Let there be light. Let there be light. JMT noma kunjani eBhayi, it's supposed to be the light. Let there be light bazalwane. Let there be light bazalwane. Basawune light. You don't confess death. You don't confess failure. You don't confess sicknesses. You confess light. Let there be light. Oh, Mfundisi, Genesis. And God said, let there be light. Akukwazi to end, and there was nothing ebisenzeka before. Uma usithi end, kutsho ukuthi bekumnyama. My God. Ongathi ngethetha nabantu abangasazi noba kumnyama. Ubusuku buyafana nemini kubo. Hleli nje bayacinga. Hleli nje bayakhalaza. Hleli nje abanathemba. Engathi ngathi ekuseni, let it be what bazalwane, let it be light. Hallelujah. Ekuseni nifuna siyabe netwethi, let it be light. Let it be light. Awukwazi ungena apha JMT xa sinokhanya uphuma usafana. Abazalwane, awukwazi ungena nomthwalo endaweni enokukhanya uphuma uphethe umthwalo. Let there be light. Sisegosheni bazalwane. Ubumnyama.
Bazalwane, uma ihamba deep lento uThixo ithetha uthi zinsuku ezintathu ezithetha okungabikho kukaKristu for 3 days eyokhanyisa phansi komhlaba. oKristu kaloku ngenye imini bamhlaba ekumhlabeni kwakhe ithi iBhayibhile kwaba mnyama kwacima yonke into. ithi iBhayibhile wathathwa indoda enguYosefu yamfaka kwelakhe ingcwaba. ngamanye amazwi phezu komhlaba there was no Christ. Bazalwane, yonke into eyenzekayo ayiqali kwenzeka yake yenzeka. noKristu njengoba ekhonywa ngalamini akangomntu wokuqala ukukhonywa, bekusisithethe sokukhonywa kwaba kodwa kwaxhonywa indoda enegazi. ethi iBhayibhile lithetha into ezingcono. kwangalamini akakhonywanga yedwa, ukhonywe namadoda amathathu. Haleluya. kodwa apho ndikhona bazalwane sentweni ethi wemka waya ngaphansi, ndiyabona wafike wakhanyisa ngaphansi. ngoba iBhayibhile yami ithi wathatha izihluthulelo, wathatha izikhiya kwelabafileyo, and engena kwelabafileyo ithi abefe bekhona bavuka. kutsho ukuthi wathi akungena kwelabafileyo wethathela impiliso engathi wayesithi let there be life. Let there be light. Let there be life. makube nempilo bazalwane. makube nempilo JMT. makube nempilo JMT. makube nokukhanya JMT. Hallelujah. awuthethe nomuntu osecaleni kwakho umxelele ukuthi let there be light. makube nokukhanya bazalwane apha. makube nokukhanya bazalwane. makube nokukhanya. makube nokukhanya. uma ngekho kakuhle sukuma umxelele lo uthi libandla lokukhanya. Let there be light. makube nokukhanya. makube nokukhanya. makube nokukhanya. bawundoda wathi ndithi kusekhona mna there is light ngoba simvu Yesu kwenye ivesi akathi ndimo khanya uthi nina nikukukhanya kwehlabathi. sakusithi bazalwane ukukhanya lethi lisenza uKristu yethu wasithi you are the light of the world. You are the salt of the world. You are the salt of the world. You are the light of the world. bonke abalandela ngasoze bahambe kumnyameni. uthapho uthi bonke those who follow me they will never walk in the darkness. akathi maybe uthi they will never, those who follow me. You are the light. You are the light. Ungumpriest bazalwane. Bazalwane sekungakhonzwa kokwenu. You are the light. Sengafuna uKristu kokwenu. Kodwa wena you are the light. Noma yakhona ngoku kodwa uthi let there be light. Let there be light. Let there be light. Let there be light. Kubazali bami let there be light. Ebantwaneni basekhaya let there be light. In my future let there be light. Ebandleni let there be light. Let there be light. Abenokhanya. abahamba noKristu soze bahambe kumnyameni. Ndimvile mfundisi wakuKristu ngenye imini ethetha uthi abo basesandleni samakhobana nokubehlutha. Ayi bazalwane sithe sisukayo kuye
akathanga uYesu abazusuka kodwa uthi akho banana amandla okubahlutha kumbe kuye ukhanya. Ake siphakamele bazalwane. Let there be light. Andiyazi bazalwane, angathi ndikake ndenze emini nje bazalwane i-operation ezongena engqondweni zethu kuye kube nento ethi nabantu besintu babathi xa besenza imisebenzi yabo bathi babudethu umnyama kuphela ukukhanya, kutsho ukuthi babambisa ityhilelo bengakholwa nje kodwa bayabazi ukuthi bayakudinga ntoni bazalwane. Let there be light. Bazalwane ongathi ngake kuthi elibandla bazalwane siba ngaka nje sibathi singumkhosi uba nje ubani nobani une-light yakhe. Uthi uYesu bayithetha nganye imini uthi nina ninesibane kodwa uthi eseni isibane yekani ngamanye bazothi nina kukhanya kodwa ukukhanya kwenu yekani ukufaka phansi kwetafile. Uthi ubani uthatha beke phezulu kwentaba. Ngenye imini mayethetha uYesu uthi nina ningumsi obekwe entabeni iZiyoni. Uthi sinokukhanya. Thank you Jesus. Siyathandaza umsimameze ngapha.